Omusubati oyu oyuboigo oro muiburwa bw'ekinyoro ya Isena nyacheki ime Nyamache sub county nigaenegetie na goteba buna na yaro muruto omwana oye rocheri tuko lya Jumamosi ekerabono bahetanite amono musachoe na boigo agatamira gokia senka yabo kulendo bogima bokamuira bube asaba ibuli bae gento nonya na boigo airete konacha komotukuta goseko mongenta omwana oye tukamubwata Patoko muboli nga kigwa kole to mwana na bate betengana rongenta to mwana oye asingite konyo bugima bwa marosiri ero monyene natagete kuita lakini njanya alikana kulengana amona tatu mwabo omwana oyo nigabeiro kumusumbua asama tukamange nekero aikirete nga osinyire kegima akamubwata na boigo komosohera akasibwa ase chisukuru cha Approved School asa korete chikozi na agakura emyaka 3 agasoka kurwaroro kulende omwana oyu nandekera asogete akanywomwa asaruwe tororobono na gocha gukora omwana oye omwana one na musomete byo baga gaika standard 6 akaba omokora gansa gutama kuri school gusini kyogenda keragenda tukaje tukamubwata tukamoira Approved School agakora 3 years agakora standard 8 in Approved School ondete naendo mwana Rwanda terata wiki ibere cherire Gangiro mwana clinic kama teba ko ngomboyo tigango tumere pigiro mwana clinic akagende clinic tajeti ko irana ngoti ko mwagerezi ibi agante bingo chire abuzunga samenyete abuwaye kurwabu twakora na nere kero twakora na nere it was yesterday ngwakerwe simi ngote yaya igwe buno mwana oyo barira magoso umuri magoso mwana oyo itiro mwana bono omubere bw'omwana oyo nigogendete gukenderera asenkendu yogembo ase omusubati oyo agenderete gutangwa ase getaseni ky'abanyanyimbo kya Nyamache ekero obutuki bwacha kigwe egereko enekinga oireirwe ebitambukiro by'elichiko kera namubwatete nigo namoletete getuo kyogembo lakini kero omubere oyo oruse tuguroche n'abasikali ba Nyamache bamuruse tiororo wonu urusi rwogembo oiru Nyamache achikogobura masitaka eguchakira litukolya mambi tumatana umubere bwo mwana oro na oro gembo mocho nale kurwa onyo gotia sabantu ba bechinywomo chinywomo ne cyokolemererwa abasubati mbagwikiriria abantu bororo n'abasati ambayikiriria abantu bororo inkolpoteli egetaseni kyagetembe kuruiga ase chinsemo kyogembo ime ya machoge chache elietaliane Isaiah Maube.